Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, at datayon iti umuna Domingo iti Kwaresma. Daytoy nga iti daytoy na santuhan na misa intay mandanggayan gagyaman da Edsel Rose, Sela Marie, Mr. and Mrs. Alex Gorospe, Ira Bon Gemma ti panagkasangay na, Gina Daos ken ti pamilyana, Mr. and Mrs. Efren Hapalya and family, kadagiti amin a blessings ti Apo. Special intention for Dr. Charlie Ingusan, pagyaman ni Christian Benos Ingusan, Veronica Brihido, Victoria Chofila Rodolfo, panakay karkararag iti kararwada, pagyaman darobang Hilera and family, Flora Humosora, Lourdes Lasquite, panakay karkararag ti kararwana, Kararwa de Cipriano Sr., Elisa Agnes Agunoy, Grego Leticia Ignacio Sr., Ignacio Jr., Magdalena Sabado, Clarice Gorospe, ken Primo Baligaso Sr., ken healing for Celia Ersemo Jr. Ken kastapay pagyaman ti panagkasangay ni Alden Gahigal. Ken entay pay karkararagan ti kararuan ni Esteban Aliviar, Sayan Chelsea, ken Esteban. Ken amin a miyembro ti pamilyada.
Itinubong kinderet, kaya't nakangay sinakin ka. Di taiwan mo, kami galit, tuwing sinubot mo akarawan. Kristo nga ari, siksika, ti pagdamdam mi, dito'y daga. Arida ka nga Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumangkin ka. Agsa ti ti umunang Domingo, ti Kwaresma, itultuloy tayo, ti dumawat ti kaasi ken grasya ti Dios, tapno malabanan tayo, malasatan tayo dagiti amin a pannubok, dagiti amin nga sulisog iti biag tayo, tayo ayaten tayo ni Kristo, nga iso tinangparmag ti amin a basol. Ikarigatan tayo aliklikan dagiti basol. Tapno nga rod may karita yung makirano, diti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti napakumbabaan na kem ko na tayo agkonpesara. Iti Diyos sa man nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasulak. Iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpaka siyak ken Santa Maria ngagnanayon na berehen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. When na po mga asika. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, madaman nga anuruten mi, dagiti ipaannong ti Santa Aquaresma,
Ipaay mo ka di, taumadad dati pan nakaawat mi, iti misteryo maipanggap ken Kristo. Ket agbyag kami amayak kas mayataday, iti daytoy a misteryo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Genesis. Kinuna ti Diyos kininowe ken kadagiti anak na. Ita, makitulag akon kada kayo ken kadagiti kapututan yu, ken kadagiti amin asibibiyag a parswa. Dagiti amin nga animal, kadagiti amin a kinaduam a rimwar iti bilog. Daytoy ti pagtutulagan tayo. Ikarik nga awanton ti layos amang dadael kadagiti amin asibibiyag a parswa. Awanto ti layos amang dadael iti daga. Kas pakakitaan iti agnanayon at tulag ko kada kayo, ken kadagiti amin asibibiyag a parswa. Ikabil ko ti bulalayaw ko iti ulep. Daytoy ti pakakitaan ti panakitulag ko iti lubong. Tunggal isaknap ko ti ulep iti tangatang, ket agparang ti bulalayaw. Laglag epekto ti karikada kayo, ken kadagiti animal nga awanton ti layos, amang pukaw kadagiti amin a parswa. Ti sao ti Apo. Iti ayat ken kinapudno idalan mo, o Apo, dagiti amin a mga nurot iti tulag ken bilbilin mo. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, o Apo. When ipakaammom ida kanyak. Isuro nak nga agbyag kas mayan nurot iti kinapudnom, tasika ti Dios amang isalakan kanyak. Iti ayat kin kinapudno idalan mo uwako, dagiti amin na mga nurot iti tulag ken bilbilin mo. O Apo, lagipem ti kinaman nga asim ken kinamanagayat mo, nga impakitam idi punganay. Gapo iti di agbalbaliw nga ayat mo ken kinaimbag mo, lagipen nak, o Apo. Iti ayat kin kinapudno idalan mo uwako, dagiti amin na mga nurot iti daw tulag ken bilbilin mo. Nalinteg ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasa. Iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan. Ket isuro na idat iti pagayatan na. Iti ayat kin kinapudno idalan mo uwako, dagiti amin na mga nurot iti tulag ken bilbilin mo. Di maibasa na daw ito muna surat ni San Pedro. Natay ni Kristo gapo kada kayo, when naminpinsan na natay gapo kadagiti basbasol. Iti nalinteg a tao may paay kadagiti kadakillo, tapnoy turong na kayo iti Dios. Napapatay iti bagi ngem napagungar iti espiritu. Ket iti dayto a kasasad na napanangasaba kadagiti naibalod nga espiritu. Dagito iti espiritu dagiti saan a nagtuldog iti tiyempo ni Noe, idinto si anos ti Dios a nangururay kadakwada, bayat ti panakarami ti daong. Walo amin dagiti tattao ngadday ti daong, naisalakan day ti danom, mayasping daytoy a danom iti bautismo a makaisalakan ita kada kayo. Saan nababaen ti panakaugas ti rugi ti bagi, no di ket ti panagkari ti Dios, babaen ti nadalos a konsensya. Isalakan na kayo ti bautismo, babaen ti panagungar ni Hesu Kristo, anapan sa dilangit, ket adda itan iti makanawan ti Dios, ket iturayan na dagiti amin nga angheles, dagiti nailangitan nga agtuturay ken pannakabalin. Ti sao ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Sidadan ka ako, nga agtungpal di bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitan no tinay.
maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria tinipay ken ka, o Apo. Inturong ti Espiritu ni Jesus si Jailet ang nagyan sadyay ni Jesus iti patapulo nga aldaw. Ket iti dayta a tiempo sinulisog ni Satanas. Addamet dagiti atap nga ayop sadyay ket nagserbi dagiti angheles ken Jesus. Idi na ibalod ni Juan napan ni Jesus ijay Galilea. Inkas kasabana tinaimbag adamag a nagtaod iti Dios. Dimtengen ti aldaw kinunana, asidigan ti pagarian ti Dios. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket mamati kayo iti naimbag adamag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinipay ken ka, o Kristo. Good morning. Welcome kada kayo nga naggapo kadagiti sabsabali luglugar. End to end sa mo tinagapon nyo, da nagapon to na abagatan, da nagapon yung to na ti amyanan. Welcome latan. Idi, party ti formation may ijay seminaryo, jay spiritual formation year, kunana da jay, na duma-duma, masapol nga adalon ti spiritual, pastoral, nagtrabaho kami, at dapay da jay exposure mi iti interior, rural immersion ko nami. At the labor immersion mi, agtrabaho kami, kasla ka mapan agtrabaho nga, daytay kababaan nga klase, gasoline boy, kada daytay ka, ti trabaho idi kay jay seed di bagyo, para bagger, agkuskos di jay wall, jay ti session road kas jay. Ngam di rural immersion mi, napang kami jay. Kasulukan nga pasit ni may isang pasit ti Abra. Narigat ni madanon tilugan idi. Da kuryente, manmano. Nasiyay. Kamu midiyay ka kwa. Ke tipu daw da. Hanga kasla ka dagita po daw yung yaka mo no peke dagita. Naritay haan nga bunga tiglota dagijay po daw da. Uray ibilag mo. Lumabasit dala ang napo daw dan tulata. Kadaya kadwami. Yak amuan niya ti ko nga mga nagpadi tadi yon tukot ko namot niya. Idi ko anti kang kantaan na. O tukso layuan mo ako. Kung kuna naman nga retay. Apaya kung kunami ka dagamin nagpintas nga umamay mo sumursurot di papapanan mi. Ay di ko kinay surat-suratan surat pa di awang pa ti sel bugin awan signal iya. O tukso layuan mo ako. Kung kuna naman ta naitilokot to yan. Kung kunami apaya kung kunami nga haan nga iso tinasawa na sa bali. Ngam nga nagpadi rimwar. Wan tukso. Ti topic tata tukso. Solisog. Idi Miyerkules korkoros. Nagpakoros kayo. Fasting, abstinence, jak amo ti solisog na data uri, di pa ila ang seminarista at basto no Miyerkules korkoros. One full meal ko na nangarod niya, dayjay duwa nga panangan mo, agpili ka kanya, da iso ti hap. Yung sa nga kardero ti kanang ti may isang panangan, ta hindi rawot ka, uno may isang lechon, di may isang ay maminsan kalamangan ti buong lechon, dayjay duwa, aggudwa, Kaya di Miyerkules ti panangan ko laang ti full, hampay nga full ti lunch, ngam ididumtang ti malam, jak amo no apa yang gapota fasting, jak amo no gapota na imula di panunot nga fasting, wano trabaho mo ti kalaban. Kasla, mabis-bisin di jay, naman nga detay, ada jay naling ta kamute, ada jay, inyo na ganan, nagitay mais nga lining ta, no apa yung mga napanda nag-aala, ure no jak une agkape, kung naktaman agkape makitkitam di yan dinapudot nga danom kin matimpla kasla makaikiw-kiwarak launa kala nakaimimas launa dya. Apay nga nagpigsalakit ti solisog nan kuno ti ordinary dis ka kayak mo ti hangamangan. Kayak mo ti hangag merienda apay nga no daytay di fasting in abstinence kasla la nagkarolakit ti awis nan kala daytay no ibagam nga padasin nyo. Da kayo nga agenda diet. No ibagam nga ag diet ka the more nga mabisbisin kamot.
Diyan mo na apay. Napay mat. Di yamin ti temptation. Kakunada ti sulisog. Kasla ko ti temptation ngamin everywhere. Uray kanyami kunada inbilin da pa ila kada kami. Do not underestimate the power of temptation kunana nga talaga na do not underestimate the power of temptation. Temptations everywhere. Amin mausar ti temptation para kada tayo. Kakunada kasla ko madaytay ti pananglaban ti temptasyon kunada kasla nga ti aggagatel ko madata imamon. Ay napadasan nyo naggatelan ha ampay. Sa bali mo dati aggatel nga kumaringking ta sa bali mga panuno daya dati aggagatel kumangya dati nakagagatel nga depende kanyam no kudkudem. Ora siya no daduma madama ak mangmismisa no aggatel di karet ko kakababain mga kudkuda ala dati marigata na anya ti ikinikin nimon atap no. Ala dati ngay mabaing ka mat anya ngarti aramida sama bagi ni Kristo ko nanto di kababain mga kadagita tata. Dati ngay kunada kas laggagatel, kas ano ti pa nga depende no kudkudem. Dayay ti kuana dayay temptation kunana dayay. Temptation everywhere. Kumita kay kanya. Dayay. Oh, temptation haan? Asyay. Ni Apo Jesus, tatapanawon ti Kwaresma nganin. Uray ni Apo Jesus kala ko ma-in pattern tayo dito 40 days napan ijay let ang haang nga mangan ag-fasting, ag-abstinensya, ay hanang abstinensya, nag-fasting, nabisinan, simrek ti sulisog. Simrek ti sulisog. Napan ni Satanas apan na sinursurot nga sinulsulisog. Kadepende no kas ano ti pananglaban, uray kanya tayo nakaad-ado ti sulisog ti biyag tayo. Makaad-ado, di kalman nagkasar ti 18 nga Paris. Mano nga ubing ginabunyagan. Kadi di nagkasar ko nakadakwada, uray basit lang nga message, no text. Mabalin nga isusulisog to destroy the nga kasar. Uray may salaeng. Ado ti gabor na kanya tayo nga sulisog, depende kanya tayo no, pumatol tayo. Haan laeng mga ti sulisog kada jay last mga against the towards jay opposite sex o no the same sex haan laeng nakadado. Nanyo muna. Ni Apo Jesus anya timbaga na ni Apo ni ti demonyo idinabisinan ni Apo Jesus kunana Dios ka kunana. No kabailam pagbalinam at tinapay day tabato ta mapudpud day bisin mo. Ti umuna nga sulisog makan taste. Hello. Raman. Di garod kanya tayo, datay nga Pilipino kanya kamo no talaga nga naiyanak tayo nga mamunsyon. Isugarod nga nagado agsaksakit kita nyo dagita do doktor kada do doktora ka pakanenda kay ti adu tap nagpa-hospital kayo. Kunana ka ag-check up ka nya maiparit dok mangangkalata. Kunana abay sikat mangangkalata awan maiparit nga makan kunana high blood dok ka mangangkalata ibagbaga na depende king ka. Di mat napangga makipunsyon datan talitson agkat-kate. Wow nagimas gitok kulom ginag Dayay kodil nga agar aruyot ti man. Wala nagiya. Gaburam ti pansitap nga makita ka. Sulisog nga. Ti umuna nga sulisog na kini Apo Jesus. Raman. Nasiyay, raman. Kalay di biyay Merkules Korkoros. Raman. Di raman tayo, di taste tayo. Iso ti sulisog tayo, di mat? No napang ka nakipunsyonan, inyo ti umuna nga imulam di panunot mo, at damot agas. Oray kadda agas. Haan agpilay kadta, tayurik mo nagngato, oray kadda agas. Sulisog, control. Kuna ni dalay abot rabang, imbaga na, if you can control your appetite on food, you can also control your other appetites. Kunana. Ti kadakkelan ti sulisog nga pakakitaan, raman kaan. Isungurod nga no daduma. Kasanot pa ng laban ti sulisog? Iso ti kunada ka look to the left, to the right. No. Di man ti jay. Addad ta ti makan. Nakala ko makan niya tayo. Adda mo trabahom. Yes.
Magatang mo muti kaya mo. Yes. Makapangan ka muti kaya mo. Yes. Nagado, naglakat ti may gumatang timakan. Amom nga madin, ngam, no daduma, dayay, temptation. Apaya ti temptation ngamin kakabsat, umay no daytay kakakapsot mo. Haan nga umay ti sulisog no napigsa ka. Haan nga umay no kapigpigsaam. Iso nga ni Apo Isos na sulisog na pagdidesierto, idi mabisinan. Oh, taste. Anya pa dagiti anya pa dagiti masapol nga dagiti sulisog. Mata kita siing. Sight. No judgmental ta pa nagkit-kita, nagado ka ti sulisugan. Kita anyo at dalalim mabas kunayo amen. At dalalim mabas ko ne kunaya. Kumita kay kanyak ko na ko madilat ta. Idi rumuwaran ko kunayo man. Nagpig sa awis na ti mata. Nagbilag ti kita. Yo ti sulisog king ka, kas pangarigan ko ma. No sika ki insecure de matam. No dete hangka mapmapnag tabagim, hangka mapmapnag iti ko kam amin nga makitam threat king ka. Apay nga damo ilugan nan. Kagagatang ko pala, ang gumatangak man ti baron, apay nga dalugan na. Nya bibiyang mo, apay kami nga kitaam. At kakatawa da, urehan mo nang nagdikat katawan da, apay nga nagraragsak da. Lo, sulisog. Imbes ko mga, umayak mo makipagragsak. Siyak sa mo ti pagtutungtungan da, mata. Nya pwede kita ipakasulisugan tayo, ears. Nagpigsa. Ada dagiti tattao nga kasla, ada extension ti panagdengag dano agin inarasaas da diya talagang bishik. Amok data. Ay so na dayay. Nakadado ti kontrolon tayo. Maapay nga dito ti pagsasaritaan tayo kakabsat. Ngamin, God created the world as good. Pinarswa na ti lubong amayat. Isungarod nga kunana, on the seventh day, naginana ni Apo Diyos, idikinita na ti pinarswana na ay ayo iti kastaunay, makaay-ayo tayo, nga naparswa king kuana, ngam simrek ti basol, haan nga nakanayon ti creation ti basol. Gapo di free will, ti tao, di waya-waya tayo, di ikan tayo ti waya-waya nga ag-decide, ti good ken bad, no daduma agpilpili tayo ijay bad, iso ti simrekan na. Kaday ta nga sulisog ti kakas lang aro di ulag nga kunana. Anya narami di ulag. Nya ti kunan ni Apo Jesus. Dati aka pangarig di ni Adan kini Eva. Pangarig nga ti lalaki ken babae nagyanda ti paraiso paradise. Paraiso. Kada loss of paradise na aramid gapo ti basol. Sino nang sulisog di ulag. Temptation, i-represent natin demonyo nga adalat nga mangsulsulisog kanya tayo. Anya ti ko na jay ulag kin ni Eva. Nagay-ayam ni Eva. Hana mangag. Hana lahat na mangag. Naramanam daytan ko na naghaan maiparit. Di ko na namaramanam data maamuamon ti good ken bad. Haan, imbaga na, di akin ko, imbaga ni Apo nga haan, may nga ramra, padasem. Kasi makanya tayo di sulisogan. Dagi tayo malalakid tan ang padpada ko na pare si Kala ti awang kwanan at the textmate ko. Madi pare na ano sak, nasing po, padasem. Kapila na umakin, bakit mo aya? Nagabugo awang. Nagpanupanunutan, ayun niya. Napay no apam mo no dagdagasam ni kumarim hammo nga mariri na no kalugang kayo. Awam pala di panunot na ti damo kun antuman ni kumpare ka. Ayun niya. Nagpanupanunutan hampay laang na pay lararami din ayun niya. Minton nagapad akin ni baka na nya kunanan one man mapanen. Temptation into no nakapsot ka nga di mayat di relationship. Nya ko kuang pare dakat ti abroad nagadayo ni bakit mo ada jeng agpaspasiksi nya kuang nya ko kumari na dagtoy kakakaasi kang trabaho ikamot tabagim daytan nalan.
Umay ti sulisog, no, daytay kakapkapsutan tayo. Haan nga umay, no kapigpigsaan tayo. Anya pa dagiti sulisog tayo, haan lang dagiti senses tayo. Makan, kwarta, napigsa sulisog ti kwarta, either you own or you use ti kwarta. Either tagikuam, wano o sarem. Nga tapno masulisog ka. Awa mo makaammo hanggang ay kukwak mo dayta. Yes, pinagrigata mo, sika nagtrabaho, ngam na ti sulisog mo ka para king ka. Delikado dayta. Delikado dayta. Or use your money, tapno maalam day kaya mo. Uray madi. O sarem di kwartam, tapno makaagbalay gi ka di kaya mo, uray no madi. Sulisog day jay. Anya pinagiti sulisog tayo, turay. Haan lang ati turay, aga dagiti adda ti turay niya. Haan lang ati gapota, gobernador, mayor, presidente, wano nyaman, kapitan, wano anyaman nga kwa, uray mo iyo unad ti balay, adda turay. Siyak ti ama, nya, power na jay. Sumurot ka. Day takit ti matungpalan na ikamkamang laeng. Nagdakkel nga power na jay. Turay nga rod na jay. Uri ka mali ni nanang wano ni tatangan, anak kalaeng. Uri ka mali ni katugangan, may kamkamang kalaeng pare, tanang ka. Uri ka malimon. Iyo, temptation day jay. Tamausar mo di power mo. Naglakang ibagak mo't, padi si kaka nga, aga-aga niya na ganan. Agkurkursi nga, pastoral leader ti Ustan. Adala tamo, ibagana niya pastoral leader nga nasaya at, uray padi ka. Use your power. At damay sang activity mi. Damay sang activity mi. Jay seminaryo. Tirol de jay maysa, isuna ti ari. Ngam dito nga tao nakapukpukong babakin nagsingpet. Kapinilik mat, tirol ko mat, ijay nga senaryo, inya nga parabel dayayan. Siyak tinagbalin nga demonyo. Pilyak man tinagbalin nga demonyo kuna. Gaputan nagsingpet, huy ari ka, ungtam ida. Huy ari ka, naturay ka. Ayun niya, agungutan. Drama laeng suggest na nga ron. Kasjay kanya tayo, power. No na nga to, ibaga maka, siyempre si katihead. Nga to ka. Awan nagadalan na, awan makwarkwarta na, awan position na, taga-igid lang, taga-ubog, anya kumangit, amuna data. Power nga ron. Temptation di dya. Inya ti kunanakin ni Apo Jesus. Nagmet ibaga na, no agrokbab ka kanyak. Bagim to amin dati, impakita na di jay, inya na ganan, syudad ti Jerusalem. Haan kunana. Anya pa dagiti paka sulisugan tayo. Datan kinasirib tayo. Takinalaing tayo, adal tayo. No daduma ka mausar datoy tapno ngumato tayo. Sa kanayong kong ibagbaga kadagiti kakaanak nagsasango kami. Haan nyo pulos nga panunutin nga nangangato kayo iti si asino man. Agpapada tay laeng. Imula yo di panunot yo nga agpapada tay laeng. Awam mo tinaiyanak nga da sapin na, awam mo tinaiyanak nga da pampers na. Sa bagay dyan napadasan tinagpampers, intong tan lumakaya kon atalampin kami mo ide. Labaan to man ni ina nga, lampin to man ang tinbag kanyayo at pampers kayo. Itong tan lumakaya. Awam mo na iyanak nga da sa nikwana, agsublita ito mulaan. Nagpintas dati maudi nga pa sa Ebanghelyo, niya ti kunana. Agbabawi kayo, tibasbasulyo, ket mamati kayo tinaimbag adamag. Repent and believe in the gospel, kunana dayjay. Ngano di sa bali, idi ako nakurusan tayo, idi Miyerkules, anya ti kunana nga sa bali, ni duang amin na formula ti usarem, repent and believe in the gospel, agbabawi ka ket mamati ka ti Ebanghelyo, or laglagi pa nga ititapok, naggapo ka, ititapok, agsubli ka. Tapok, agsubli ka, tapok tayo to laeng. Marunaw tayo to amin. No kayat mong idardaras nga agbalin ka nga tapok, sang agarrapon kan tulaeng. Haan to nga 6x2, nya 6x2 ya pakaipunpunan tayo haan. Sang agarrapon kan tulaeng, awan maitugot mo. Awan ti kukwam.
Marikutanak no dayta adda umay agpunpon, nadadabisitaek nga natay, idinabiyag didamos sa sapatosan, idinatay inggatangan dat sapatos. Ti pakadanaga baka dumanon di langit kadamdamo nang isuot ta sapatos baka agkapuyo agpilay-pilay to nga mapankin ni San Pedro kasamo la igatangan tata. No daduma ka makasuksukatak di baro sapatos di natay ta. Agkulkulat la di sapatos kung sukatak la ko mata. Sada mo la igatangan no natayen. Kaanya ti ipabalon mo ang sapatos natayen mausar na pay. In the end kumarunot to laangaan. So agsipot-sipot ak no da kay ti mata innagtuktukan datangal pantyuyot ala ta sapatos yu sayang. Kaawam mat ti mabahagi tayo isu di ko na nalaglagi pa nga ititapok naggapo ka ititapok agsu humility. Isungarod nga dito'y lubong kaawan makukwa tayo awan bagi tayo. Kaapay nga no daduma ti sulisog kada tayo di agpangato tayo. Sinno ka tumapok to amin. Addan to nakaagom ti daga, addan to nakaturturay, addan to day ti kuko, kaya nakukukwa na ti intero nga lubong. Inutan na nga iyal alis tamuhon. Pag-aapaan data nga muhon, na panantuman iyalis, ipasublitan tuman, panantuman iyalis. Matay kan laang maitugo mo to ayat ita iso nga matay kayo da kay nga agom ti muhon ay pabalong kon to nalakan maawit na pay data nga lungon niya ti kaduyo nga mo. Data 18 nga mohon ni kabil da talungon mo maawit na kapay laman. Kano da dumakon ko na nangarod daytoy. Dito yung lubong iso dayjay amuyo ti demonyo. Berberoken na latta ti gundaway nga usaren di kinakapsot tayo. Haan nga umay no napigsa ka. Haan nga umay no kapigpigsaam. Haan na kang masango. Umay ito na makita na nga agkakapsot ka iso nga ni Apo Jesus agbisinan 40 days nga hangganangan. Agbisinan. Kasi magkanya tayo no kapigpig sa mayat. Di agasawa no mayat di relationship da awang problema da ita. No mayat di langan da maya awang problema han na masangot ay agkulasisi da ita ngam no mangrugin nga ag problema agapadan maawanan di jay talag agtinnang sikdan siyak tinalalaing siyak ti usto awan ti pamakawanggot arami den sumreken di jay ti sumrekan na di kinakapsot tayo. Kasano pa nang laban ni Apo Jesus? Iti demonyo. Kasano ti panang laban na apay nga adda di desierto. Tingarod aramiden tayo tata kwaresma ke pray. Adda talo nga steps nga panglaban iti demonyo. Number 1, pray. Number 2, pray. Number 3, pray. Ure aging ganat sa nga gasot, pray. Sakbay ka sumrek di trabaho, pray. Ikanak ti bilag nga manglaban ti sulisog, anya ti sulisog, tapnohang ko mausar di jay power ko. Tapno makapagserbi ak kadagiti taom. No ijayan ti trabahom ka wasi-wasi aminen, dagitay kaslawam pay, di da mo ipapapati, apay nga siyakla ti mangi seryoso dahi nga trabaho. Mabalim mo nga retirement mode nga ur-urayak lang nga retire akong father. Inya ko kwa ang ngaron ur-urayak nga retire father. Ubram pa yung ubram haan father retire ako. Naglaka nga ibaga. Ngam ti ngorod sulisog na daya ha mo seryosunan ta awam mo mang seryoso ngam anya ti kunanahaan to fight the temptation seryosum siyak ti agturay, siyak ti apa nagbanbanta ita kalkalsadan, sugurod nga nagpapili ka. Siyak ti padi, siyak ti agpaspasyar ka dagita ko, isugurod nga nagpadi ka. Nabalim mga pa umayag iti opisina, isugurod nga nagpadi ka, tadanunam ida. Go! Isugurod nga inalam dahi ta nga akam mong tapaya, tapno, adda obligasyon mo nga agserbi ka dakwada. Ti temptation aga, siyak ti toray, siyak ati masurotan. Naglaka. Siyak ti adda kwarta na, isuna ati umay agrukma. Naglaka. Sulisog nga rod dayjay. Kadata ni Apo Jesus, apay nga han nga inabak ti demonyo. Nagkarkararag.
Iso nga dahiti kwaresma, nagmayat nga panunutin, panagkarkararag. Tila umuna nga panunut ay ikararag tayo, ikan na tayo tibilag nga lumaban. Ikan na tayo tibilag nga agresis. Ikan na tayo tibilag nga agsakripisyo para iti bagi tayo. Apa yang ano labanam ti apa yang pampanunutem nga labanam ti basol. Apa yang pampanunutem nga labanam ti sulisog iti biag. Ngamin, haan nga gapota kabuteng tayo ti basol, haan nga gapota kabuteng tayo nga mapukaw tayo ti biag nga agnanayon, ti pampanunutan tayo, ay ayaten tayo ni Apo Jesus nga iso tinangpunas ti basol. Respetuan tayo ni Apo Jesus nga iso tinangpunas ti basol, nangangato nga panunot dayay. Tanutila pampanunutan ka, liklikak ti basol, apaya si mana. Liklikak ti basol, apay mapukaw ko ti mapanak di impyerno, narabaw, pagibasaran no, apay nga ti agbasbasol, narigat nga labanan. No, nga tom ti level na di apay nga liklikam ti agbasol, ngamin ay ayatek ni Apo Jesus nga iso tinangpunas ti basol, iso nga rod ti tulbag na amin, close relationship mapanlatakan niya na. Haan nga day naliklikam ti basol tata, good kan, hampay laeng akurang. Na isakripisyong tiyan nga nagbasol tata, nasantukan, haampay laang akurang. Likliklikam datoy, tap na umasidad ka nga umasidad ka ni Apo Jesus, tigol mo ni Apo Jesus, haan nga di manglayaw laang ti basol. Iso nga ti sulisog, ti biyag tayo kakabsat, nagado. Nagado ti imulmula na iyay panunot tayo. Nagado ti igabgabor na. Nagado ti kaya na nga usarin itigimong tayo. Nakaad-ano ti kaya na nga imula ijay utek tayo tapno lumaban tayo. Ngam no wara-waraan tay amin, no abagan tay amin dagitoy may salaeng ti kaya na nga ibagaan niya daytoy no agkarkararag ka asideg ti rinam ken ni Apo Jesus ikarkarigatam ti umasideg ken kuana kayam nga labanan dagitoy. Tatapanawon ti Kwaresma. Timet, inya na ganan, timet, inya na, Lent, can Holy Week, data Passion, Death, and Resurrection is not all about sin. Haama nga maipapan amin iti basol, but it's the love. Di ayat ni Apo Diyos, in may ni Apo Jesus, tapno aunan na ka iti basol. Imay gapo ti basbasol tayo, medyo negative nga mindayay. Imbaganan nga managbasol tayo launa yan, awanan ti sirserbi tayo, ngam no inga nga tong imay gapota umay na tayo aunan iti basol won punasen na ngam ti original nga creation, di dignidad isubli na kingka. Isungarod nga tata panawon ti Kwaresma, nagmayat konfesar kayo kadagiti papadiyo. Namadalusan di jay pusom, tapaya umas asidag ka kin ni Apo Jesus. Hanga siya ti pagkompesaran nyo. Dagiti papadiyo. Hindi agbirok dagiti no daduma dagiti nakapsot ti lapayag na nga padi tapnahan yung manggag data basol yo. Adakas di seminaryo idi pilpilyon mi nga pagkompesaran ni Apo Lakayta left nga rod di nakapsot iso nga ijay kam nga agpilpila umay kay ditoy kunana ka ilibas mo mapan ijay tapman na manggag di basol. Nga maana nga di ti purpose naman. Yung purpose na di humility nga mga wat di basol tapno madalusang ka tangumato di na espirituan umad-ad di ayat mo kini Apo Jesus, anya mo ti challenge na kanya tayo. Anya mo ti karit na kada tayo. Nagmayat na timbaga na, agbabawi kayo ti basbasol yung mamati kayo ti Ebanghelyo. Help spread the good news. Tumulong tayo mangiwaragawag ti na imbagadamag. Mission tayo amin na tahadlangan ni Apo Padi. Anya dita na imbagadamag, asidegan ti pagarian ti Diyos kunana. Anya ti asidegan ti pagarian ti Diyos, haan lang nga inton na tayo-tayon. Mabalin nga agbalin a pagarian ti Diyos di pamilyam. No, di pamilya nasantuan, adda pan nakaawat, adda pan makawan no nagbasol, no adda pudpud no apa nagserbi kadagiti tattao. No di pamilya ket adda urnos na makatulong ti daduma pagarian ti Dios dayta. Or kada iti simbaan, ekspektaran tayo ang pagarian ti Dios kumada itoy. Nung dito pa ilaon nagtisimbaan, dito pa agkakaawatan. Madamot temptation na, nabaybayagang agserserben, hindi pa ila 1960 to, dadtuya kon. Kaya nga sa amumaminan. Ang mga mabalikog ta panuno mon.
Praktisam ta maibasa manang, tanay. Baka dabarong ako, nabayaga kang agbasbasan si kan tangsit. Di mat kasi, temptation amin dagi jay. Sakti pa di, api masapol ng agsagana, akpay lang agsermon. Temptation lang ta. Ag-reflect ka. Nagado, nagsisimple nga banban, nag-os-osa rin ti demonyo. Isungan ko na tayo, pagarian ti Diyos, uri dati, expecta rin tayo, ang pagarian ti Diyos da ito eh. Nga addaan pamakawan, no nagbasol, umuna pamakawan. Addaan ayat, napudno nga pa nagserbi. No adayo pa di pusom, itinapudno nga pa nagserbi, hampay nga pagarian ti Diyos. Repent and believe in the gospel ko na nari. Agbabawi kayo kamamati. Anya pagbabawyan tayo, di jay labasol tayo. Pagbabawyam di jay gundaway nga hamo nga inserbi tabagim itinasaya nasayaat. Pagbabawyam di jay gundaway nga feeling mo ka natangtangsit ka, nangangato ka ngam ni kabsa mo. Pagbabawyam di jay gundaway nga agkasapulan ni kabsat mo ka hamo tinulungan. Pagbabawyam di jay gundaway nga gaputa daadal mo ka pampanunuto mo ka nalalaing ka ng isuna kinatangsi da jay. Temptation da jay. Anya ti pagbabawyan tayo. Dati gundaway nga mas pinili tayo di pagayatan tayo mabukbukod kaysa di pagayatan ni Apo Diyos tayo. Dagi jay mo ti pagbabawyan, kinsa mo pampanunutan nyo nga pagbabawyan ka dati pimatay ka saka nagbabawi, dati na ikulong ka saka hantay mo na ikulong amin. Hantay mga pimatay amin, hantay mga nangabort amin. Ngati gundaway nga pinilim di paggugustom kaysa di pagayatan. Pag di pagbabawyan tayo, nadda pa nagbabawi, umasidag kini Apo Jesus, pagariyan ti Diyos. Anya ti laban ti temptasyon, ulitin tayo. Tapnuhan tayo nga basta nagti sulisog, anya di jay, tuladan tayo ni Apo Jesus kararag. Although every now and then, dagtalat ta. Tapno agbalin tayo tipigsa tayo, kararag. Nga pampanunutan tayo, addan tulat ta. Ulitan nga rin, di ko na di jay mestro medya seminaryo, do not underestimate the power of temptation. Do not underestimate the power of temptation. Kuna na latta. Ipapilit na latta kanyami, agpay sumat. No that duma ka hamo ma-realize jay good kin body, no that duma ka ti ibaga mong ka ustukan, ngam kang kanan na kagayam, di jay poison di panunot mo nga ustuka. Hamon nga malagip nga no daduma agkamali ka. Ala kakabsat, nagmayat nga pagpampanunutan. Nagmayat nga sakripisyo. No panunutan tayo, mano porsyento mo DJ laban mo, iti temptation ti biag mo. Mano nga porsyento mo't kapigsam nga lumablaban pa ang uray no dandani ka may agkara itiklub ka. Mano mat a porsyento nga osaram di power na mat, tapno la mabigbig ka. La panunutan tayo, pag pampanunutan tayo amin. Awan ti excuse. Tay ko nak oray da kami adapay nagado ti temptation ti biag, nagado power, sanikwa, nya nagana. Amin. Nagado ti sulisog na, alaawis na. Nya inaramid ni Apo Jesus, apay nga naabak di demonyo, nagsangit di demonyo, apaya naggapon di pigsana kararag. Connection ken ni Ama. Kasi matakan niya tayo kararag. Connection ken ni Apo Jesus. No, dayo tayo ken ni Apo Jesus, sigurado day ta nalakatay maknag. No, asidag tayo ken ni Apo Jesus, sigurado day ta mangabak tayo. Nasapul mo agtitinulong, agkikinararag tayo. Kaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti may sa Diyos. Ama man nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti may sa nga Apo an Jesucristo. Nagtao diti ama ti sakbay iti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan a naparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti Tiyerni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw,
kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulis sa dilangit kasi tutugaw iti makannawan ti Ama. O maito manen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag kan dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao di ti Ama ken ti Anak. Tinday dayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipadoyak-yak ko ti maysa a bunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay. Hintay umararaw ken ni Apo Jesus, saan anat nag iti sulisog ken ni Satanas, taad idi adda ijay letang, aywanan na tayo kumatap no mayadayo tayo mat iti basol, nang runa iti daytoy at tiyempo, tintay panagsagsagana, tintay pananglagit ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na, iti tunggal kararag ko na tayo, Apo tarabayem dagiti tattaom. Apo mi Jesus, insaganam ni Juan iti dating mo. Dawaten mi nga iwanam ni Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso ken amin amang isaksak na tinimbagadamag, tapno agtalinayda nakired amang iwardas kadagiti gakatda, ngagpaay ti panakaisalakat ti sangalubungan. Kumararag tayo iti Apo. Apo tarabayem dagiti tattaom. Apo mi Jesus, nagserbi dagiti anghel ken ka, kalpasan ti panakasulisog mo. Dawaten mi nga aywanam met dagiti pagpangulo amin na nasyon. Tapno ipaida met ti tumutop ken natarnaw a panagserbi kadagiti marigrigat. May kuskuspil ken nakapagteng iti saguban iti biyag. Kumararag tayo iti Apo. Apo tarabayem dagiti tattaom. Apo mi Jesus, inkas kasaba ni Juan nga si degen ti pagarian ti Dios, ket imbilin na nga agbabawi kami kadagiti basbasol mi. Aywanam ken papigsaem ti puso mi, amang iwaksi kadagiti aramid a nagbalinen a paset ti biag mi, ngem mangyadayo kada kami ken ka. Kumararag tayo iti Apo. Apo mi nga Jesus, imbilin pa ni Juan a mamati kami tinimbagadamag. Idawdawatan mi dagiti kakabsat mi asaan pay a makamamuken ka. Ken dagiti saan amang ibibiyag kadagiti galat tinimbagadamag, tapno silawam kuma ti pampanunot da. Ken darabayam ida iti grasyam. Kumararag tayo iti Apo. Apo mi Jesus, imay ka dito'y lubong, tapno subutin na kami ti basol. Awatem kuma dagiti kakabsat mi, ngay mununan ngenda kami, tapno makipagtaingdan iti pagarayam, ken makikaysada iti dayag ti gloria. Kumararag tayo iti Apo. Apo tarabayem dagiti tattaom. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo tarabayem dagiti tattaom. Apo Jesus dagiti di magmamano akasapulan mi, adu pay ti saan mi anayebkas, ngem ammo mi nga ammom ida. Patgam nga rod ida Apo, tapno maikari kami amang rambak ti misteryo ti panangisalakan mo kada kami. Dawati mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam o Apo, daytoy
tinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Ti Santa Misa idaton mi ken ka, denggem katapu araraw mi ken ka. Ti Santa Misa idaton mi ken ka, denggem katapu araraw mi ken ka. Amin nga amin mi ken gungunay, maidaton ngayat ken ka Diyos apo. Ti Santa Misa idaton mi ken ka, denggem katapu araraw mi ken ka. Kung mararag tayo, kakabsat at nada tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. At may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken di kadagupan, dinasantuan la iglesia na. Dawatin mi apo ta aramidem kadi, amapudnuan mi ti mangiroknoy kadagitoy adaton. Isuda pagrubwatan mi amang rambak, iti daytoy napateg a sakramento gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanos lagi Apo. Hagyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Podno una ya may karigat rumbeng annong mi gat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin, gadag nanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kabayatan ti upat apulo nga aldaw, saan anangan ti anyaman at araon ana indagaan, ket babaen day di panagayunona, pinasanto na day di panagannong mi iti kwaresma. Kasta pa'y ababaen day di panangabak na kadagiti amin asikap tay demonyo. Insuro na, ti panang parmek mi ti sabidong ti kinadakes, iti kasta, iti naimbag anakem, rambakan mi ti misteryo, ti ilalasat na ken patay, ket dimmanon iti panagungar. Tapno iti kamaudyanan na mairanod kam tumet, iti agnanayon a gloria ti panagungar. Anansata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos iti amin na parswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakaidaydayawam. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husana iti
Pudno na Apo abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadag ito'y adaton, tapno pagbalinem, kadi paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, halain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaeng ti krus mo, kenit panaguhan, inakamisalakan, manubuti sa lubungan, inakamisalakan, manubuti sa lubungan. Iti nga rod panangilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ti empaay mo, ama ikari kami, nga dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan, kat parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan dagan kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kamto kinainggasata na Birhen Maria ngay nati Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kamto kadmat kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama kat walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo.
sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, kunteng ti pagariang matungpal tinakem mo, ito'y daga akas sa dilangit. Item kadakan ti aldaw ditoy di kanen mi iti patinayang aldaw pagkawanen mi ti basol mi akas mit pamakawan mi ti basol dagiti nakabasul kada kami dinakamit baybayan kumano guti sulisuken salakan nakangket iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon ko malaeng, nga ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Tapukwam ti turay, ti panakamalin kendayaw, iti agnanayon natin tuwag sarday. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbaba, kinapnan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Kapya. Kordero ti Diyos sa magika, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa magikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa magikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, item kada kam
ti kapya item ka ti kapya. Hadtoy ni Apo Jesus, hadtoy ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karing o may kakanya. Ngem ti may sala nga sao mapaimbagton ti kararwa. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indatun mo day tabiyag itikas kanya kaparswa. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indatun mo day tabiyag itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indatun mo day tabiyag itikas kanya kaparswa. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indatun mo day tabiyag itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat.
natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, ti panangpakan mo kada kami itinailangitan at tinapay. Iso amang palagda ti pamati, mang padegdeg ti inanama, ken mang papigsa tinayusan nga ayat. Ipaay mo ka di ta mapasged kami, iti panagtarigagay nga umawat ken Kristo, ama kabiyag ken napaypayso at tinapay. Iti kasta mabalin mi ti agbiag nga agpaay ken ka, babaen iti amin asao nga gaon tangiwat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin na lugar, ket pagbalin ninyo idangadala. Bunyagan nyo ida, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglag ipenyo nga dakto dita sibayo, laglag ipenyo di kay to panawan kaaruman.